Nyob zoo cov phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no na. Cov phooj ywg, hnub no kuv los tham me ntsis txog qhov tias yus yuav kab kiam li cas yus tus mej phas thiab yus tus phauj phas uas yus coj cais me nyuam ntawd na cov phooj ywg. Yuav kab kiam li cas es kom yus cais tau me nyuam qaib tau zoo. Qhov no mas kuv tham raws li uas nim no kuv pom hauv ntaub ntawv lawv sau tseg los kuv coj los tham rau peb mloog xwb na cov phooj ywg na. Nws tsis yog hais tias kuv teej ntawm kuv tus kheej tawm los na. Yog kuv pom lawv cov ntaub ntawv lawv sau tseg hais tias yus yuav cais qaib sib ncaws, cais poj qaib lau qaib yus muab coj sib cais no yus yuav kab kiam tus poj tus lau ntawd li cas es kom yus coj los cais me nyuam qaib es kom tau me nyuam qaib zoo, me nyuam qaib muaj zog, me nyuam qaib uas nim no thiaj li uas keej no xav. Ces yog no kev kab kiam mej phas qaib sib ncaws ua ntej yus yuav coj los pab xum no ces nws muaj qhab tos tseem ceeb, vim nws muaj phum nim no txog rau kev uas yus tus maum qaib nteg qe es kom nws tsis txhob qauj thiab cov me nyuam qaib ntawd kom tsis txhob muaj mob, cov me nyuam qaib kom pham. Khun nab phaj ntawm qhov yus cais ntawd kom nws kav kom deb deb rau kuv yav puag tom ntej ub no na cov phooj ywg. Ces yog no kev kab kiam mej phas no ces nws kuj sau tseg los nws muaj lais laj iaj ob peb qho xws li tias, qhov thib ib no ces yus yuav tau xaiv yus cov mej phas ntawd na, hnub nyoog nws mob xoom yus cais tshaj plaws no ces yog kom tus maum qaib ntawd nws yuav tsum muaj 8 lub hlis mus txog rau 12 lub hlis nce rov saud no na. Ces yog hais tias maum qaib mos mos lossis maum qaib laus dhau lawm no ces nws kuj tsis zoo thiab. Maum qaib mos mos xws li tsib rau hli, rau hli xya hli no los nws kuj, nws tseem mos mos ces nws tseem yuav loj ces ua rau nws nteg cov qe tsis loj heev, ces cov me nyuam qaib ntawd nws tsis pham, ces ua rau cov me nyuam qaib nws phum tab thas ntawm cov me nyuam qaib ntawd nws qis, ces ua rau me nyuam qaib muaj muaj mob thiab tuag yooj yooj yim no na cov phooj ywg na. Ho cov maum qaib laus dhau lawm no los yuav ua rau nws ua nim no nteg qe me me lawm ces cov me nyuam qaib nws kuj nkais li nws tsis pham lawm thiab. Yog no lawv xab nab uas tus yeeb yam kom zoo es yus yuav kab kiam mej phas ntawd no ces nws tsum yog xub qab phaj zoo. Tus maum qaib ntawd nws xub qab phaj yuav tsum zoo, piv txwv li koj tus maum qaib ntawd nws yuav tsum xum npus, nws txhob muaj phab nyaj, nws cov plaub nim no yuav yog cov qhia rau nws hais tias nws xim xoo ntsej muag thiab nws tej plaub tej kom du dais zoo nkauj ntxiag mas thiaj li qhia tau tias nws yog tus maum qaib muaj zog, maum qaib xum npus. Yuav tsum xaiv cov poj qaib hais tias nws niam los xij nws los xij muaj pab vas muab tau me nyuam ntaus zoo ntaus mob. Zoo tshaj plaws yog cov maum qaib yus twb khaws pab xum los tau cov me nyuam qaib ntaus zoo ntaus mob lawm. Qhov no yog qhov uas yus coj los cais mas nws yuav tsis xiav sij hawm dua no na cov phooj ywg na. Yog no yog cov maum qaib mos ne koj yuav xav tsis xav tias nws niam nws txiv yog xaiv phas zoo li cas, muaj phum ngas zoo li cas, nws cov nus ne ntaus puas zoo, muaj phum ngas zoo npaum li cas los ces qhov no yog ib qho yuav tsum tau xaiv. Ces npam no qhov thib ob na cov phooj ywg, qhov thib ob no ces yog qhov uas lam caj yus xaiv tau qhav tau hais tias tus no yog tus kuv yuav coj mus cais no lauj no ces yuav tsum tau coj npam nploos, npam nploos pub qhauv pub tshuaj tua cab lauj. Nim no kom yus tus maum qaib ntawd nws xum npus npej li ib as thiv rau ob as thiv ntawd kom yus tus maum qaib ntawd ntsej muag liab ploog kom nws khov kho. Cov as lab lab ces xws li tias nplej, pob kws, xua, ub no tej, tiam sis koj yuav tsum xyaw cov uas txhij tooj puab yam kom nws muaj zog no xav, koj pub dab tsi los xij, koj pub tej no xwb los xij, tiam sis yuav tsum cia muaj nyom muaj zaub ub no tej rau nws noj thiab, es kom nws nim no muaj zog nws xum npus npej ntxiag. Nyob rau li hauv ntaub ntawv mas lawv tseem tias kom xwm protein, muab qe, muab ua ntses, muab ua nim no taum daj, lossis yog tias a has qaib pab xum rau, muab vitamin ub no tej rau, tshuaj npam nploos ntawd rau, xwm calcium rau, ces kom yus tus mos qaib ntawd nws xum npus, tiam sis koj thiab kuv peb no ces tej zaum peb yuav ua tsis laib ntau npaum li ntawd. Qhov tseem ceeb tiag peb pub nplej pub a has pub dab tsi los xij, tiam sis peb yuav tsum nco ntsoov tias yog lub sij hawm thaum peb kab kiam no ces peb yuav tsum muab peb tus mos qaib ntawd coj los tso rau qhov tias kom nws muaj nyom lauj, muaj zaub noj lauj, noj qhauv kom nws noj tsau xim xws li pob kws nplej pub a has me ntsis ntxiv thiab, kom nws rog rog, nws rog nws xum npus nplej ntxiag nws thiaj li nteg qe tau zoo no na cov phooj ywg na, thiab nws thiaj nteg qe ntau na. Qhov thib peb no ces yog qhov uas yus yuav thaj chaw uas yus yuav cais qaib ntawd, yuav tsum kab kiam caj kas yus qhov chaw uas yus yuav cais qaib ntawd kom ua no nws zoo nyob rau hoob uas kom nws tsis txhob ua ab kawg pais, ib yam li tias ntxov ntxoo dhau lawm tsis raug tshav ntuj li, lossis yog hais tias noo dhau lawm, lossis yog tias qhuav dhau lawm tsis tau dej haus no ces ua rau yus tus mos qaib ntawd nim no daj ntseg, nws yuav muaj qhov daj ntseg, nws yuav nim no noj qhauv tsis zoo, nteg qe los yuav nteg tsis zoo, kub no tuaj thiab na cov phooj ywg na. Yog no yuav tsum pab xab phaj hais tias kom yam no nws tsum raug tshav me ntsis thiab, kom yam no los kom li 4 ham 6 xuab moos, lawv mas lawv tseem hais tias 6 ham 8 xuab moos toj ib hnub no, tiam sis mas koj qhov chaw cais qaib ne tsum kom nws raug tshav me ntsis thiab, raug li cas los tau, tsum kom nws muaj tshav ntuj mus rau koj tus mos qaib ntawd me ntsis kom nws tsis txhob tsaus tsaus, kom nws kaj lug tej ntawd, mas yus tus mos qaib ntawd thiaj li, lawv thiaj tias ib yam li lawv tias nws thiaj li tsis muaj qhov tias Nplog thiab Thaib mas lawv tias khuam khiaj na, tiam sis peb Hmoob no ces tias kom nws nyob qhov kom nws kaj siab thiab nws thiaj li nteg qe tau zoo, nws thiaj li tsis muaj qhov noj qe lauj, qhov raub zes ua dog ua dig lauj tej no na cov phooj ywg. Ces no thaum yus muaj phwb thib zoo rau nws ncig mus ncig los nws raub ub raub no, muaj zaub noj ub no tej, muaj nyom lauj ub no tej rau nws noj lawm ces nws yuav tsis muaj qhov tias noj qe lauj, nws muab zes raub li ub li no nteg qe tsis zoo li no. Qhov thib plaub no ces yuav tsum tau tiv thaiv kab mob ua ntej yus coj mus cais xws li muab tshuaj tua cab lauj, noj vaccine lauj. Vaccine no ces yog noj vaccine ib yam peb paub paub tias Newcastle, vaccine zoo raws plab, vaccine ua qoob. Tiam sis feem ntau ib yam li koj kuv peb no peb nyob deb, peb nyob deb nroog no ces tej no tsis laib kiag los kav liam. Tiam sis peb xyuas yog peb tus maum qaib ntawd nws yuag ntxim muaj cab lauj no ces muab tshuaj tua cab rau noj kom ua nim no yus tus maum qaib ntawd txhob muaj cab nws qab los noj qhauv nws thiaj li xoom pum na. Ces yus tau kuaj cuam nws xub phaj thuaj pais hais tias ua li no yus tus maum qaib ntawd nws ntsej muag puas liab, nws puas cus, nws puas muaj qhov daj ntseg li ub li no. Tej no ces yog qhov tseem ceeb peb yuav tau xyuas na cov phooj ywg, mas peb thiaj li peb tus maum qaib ntawd nws thiaj xoom npun, nws thiaj tau me nyuam zoo. Qhov thib tsib no ces cov phooj ywg, yog lub sij hawm thaum ntawd yus xyuas tias lub sij hawm nws phob pab xoom yog lub sij hawm zoo li cas, ces thaum yus tus maum qaib ntawd nws pab yus nws nim no qhov quav loj nws kam kam lau pos lawm no ces nws yuav muaj qe, nws yuav lwb muaj qe, nws lees caj nws nteg qe tau peb plaub lub lawm no ces nws yuav xab dees a kas no tias nws kam kam rau lau pos lawm na. Thaum ntawd ho thaum ib ob lub ntawd no mas tej tus maum qaib mas nws muaj ntsis qus nws tseem tsis tau kam rau lau pos na. Ces no thaum no peb yuav tsum tau pab xoom phoj phan, phoj phan los peb yuav tsum tau xyuas cov phoj phan tias kom nws hnub nyoog txhob laus laus thiab thaj tsam 1 xyoos rau 3 xyoos pab mas no, ces twb tias nws tau txais txiaj ntsig zoo. Kev tsuam lub sij hawm thaum yus muab pab xoom no no mas nws kuj tsis cam pes hais tias yuav kom lau qaib tsuam txhua txhua hnub, ob hnub peb hnub tsuam ib zaug, piv txwv li tias ib as thiv no kom nws tsuam nws pos tau li uas ob zaug peb zaug no na cov phooj ywg. Ces qhov no ces yog qhov xam maj ua tau rau yus tus poj qaib tias nteg qe tau zoo na, ces kom cov qe ntawd nws tsis txhob qauj, tsis txhob qauj ntau ntau. Qhov no ces qhov kom tias tiv tau zoo zoo no na cov phooj ywg. Qhov thib rau no ces lees caj koj cais koj tus poj qaib ntawd nws nteg qe tag lawm, nws yuav puag qe no ces zoo tshaj plaws ces koj yuav tsum tso nteg qe rau qhov tias kom tsis txhob muaj cov mus kuas kuas nws na, ces kom nws puag qe los tsis txhob muaj cov maum qaib mus tom nws mus txeeb nteg qe, vim txawm li ob tug maum qaib sib txeeb ib lub ze qe no ces nws ua rau qe tawg lauj. Ua qe tawg ces thaum no ces maum qaib sib tog qe tawg ces mam no ces ua ces tawg mus tawg los tawg mus tawg los ces koj cov qe qaib ntawd qaug, tsis tau qhuas raws li koj lub siab nyiam thiab koj txoj kev xav na cov phooj ywg na. Ces lam caj thaum no los koj yuav tsum nco ntsoov rau qhauv rau a has rau dej rau kom xwm yeem, kom koj tus maum qaib no nws puag qe nws sawv los thaum twg los nws tau qhauv noj tau dej haus. Yog koj tsis pub tej no rau zoo, maum qaib sawv los tsis tau dej haus tsis tau qhauv noj, tshaib plab nqhis dej ces maum qaib tsis paub ua cas, maum qaib rov qab mus puag qe ces ua ib hnub ob hnub ces maum qaib nqhis dej dhau ces maum qaib muab qe haus, ces nws dhau mus ua maum qaib noj qe na. Ces yog no peb yuav tsum tiv tam thaum nws puag qe pib puag mus rau nim no thaum nws daug ntawd, yuav tsum paub tias nws pib puag hnub twg. Caj puag li ib as thiv no ces koj yuav tsum tau muab coj los saib hais tias, koj yuav tsum tau mus kab teeb saib koj tus maum qaib ntawd cov qe hais tias lub twg qauj lub twg tsis qauj. Yog ib has ob as thiv ntawd lawm no ces koj mus tsom teeb saib ces lub qe qauj ces nws yuav kaj lug xwb nws tsis muaj dab tsi li. Ho lub qe tsis qauj muaj me nyuam qaib hauv no ces nws yuav muaj qhov cov hlab ntsha dub tes vog sau ua hlab ntsha yuav ua me nyuam qaib ua no hauv lawm ne cov phooj ywg na. Ces peb xyuas lub twg yog kaj lug xwb es nws zoo li dej xwb nws tsis muaj uas kev yuav ua me nyuam qaib nyob rau hauv no ces peb muab tshem tawm es tseg cov ua me nyuam qaib rau tus maum qaib puag xwb nws thiaj li tsis ntau ntau, thiaj li tsis muaj qhov maum qaib yuav tawg los li ub li no no na cov phooj ywg. Ces cov phooj ywg, kev kab kias maum qaib yuav los cais me nyuam ces kuv tham me ntsis li no rau peb sawv daws tau sib pauv tswv yim ua ke xwb. Hauv ntaub ntawv los lawv yeej tsuas sau li no, ho yus tuaj cees, yus ua tuaj cees los yus yeej tsuas pom li no thiab xwb na cov phooj ywg na. Nyob ntawm tus ua, tus muaj chaw zoo chaw tsis zoo, tus kab kias li cas tus nyiam li cas los yus kuj ua nyiam li ntawd. Tiam sis qhov no kuv coj los tham rau peb cov FC sawv daws tau mloog ua kev paub rau peb, qhov twg zoo peb kuj yuav, qhov tsis zoo no nej txhob coj mus yuav na cov phooj ywg na. Ces hnub no kuv ntsib peb no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na cov phooj ywg.